jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr caw yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-eu baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer-aq daefkeuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Muiqdui dui aryamq tiq yamq-awq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf-euq mirnae, maqdan lafkhoer aryamq tserdov-awr nae ngaeq-eu lof-aer, maqdan lafkhoer aryamq tserdov-awr Miqyaer-euq dawqkawq narhaq naeqlaf yawqghaq navluf-ur khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf-eu deuq-anr maqaer, video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq jawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu uqdzan nga taq laer ngeur nar, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer mae arlawq. Ngar aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te. Nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer mae arlawq. Aqduimaf yawr-aer haq narhaq kar-euq, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te. Nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aqduimaf yawr-aer haq narhaq kar-euq. Ghawqmya pov yawqhar yawqha narhaq ngaejawr-aq siqlar taef-a. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqhar yawqha khawf maqnarhaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr maqdzawgeuf-eu baqdanae, ngar naef saqdaq-euq dawq narhaq geuf narhaq geuf-aer daefluf lanr nya laer yawqhar yawqha khawf maqsiq nya arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq, dawqtawvluf-anr aer maqngeur arlawq. Miqyaer-euq dawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq dzawr-eu lof-aer, naef saqdaq-euq dawq narhaq geufluf-eu tsawrhaq ghawqmyani dzawr-eu mae. Teumirnae iqnan khawfni, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aqduimaf yawqha yawqha khawf narhaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf narhaq-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 5 yawzaq 24-anr aqduimaf uqdzan taq-awr nae dzawgeuf luf ma arlawq. Aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr ngaq-anr bi oe-euq ghaq-anr jan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya da. Aqyawf shir-eu lafkhoer dov-aer-awr daef-eu lafkhoer urler-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq khaqmae nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq pyeuf mae. Aqda Miqyaer-euq maeqboeq nae ngaeqdov-euq dawq, yawbae ngae jawr-anr khawf, yawbae ngae nan khawf ngar aerkeuv ghae ma, aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. Gawqjawq-anr aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer, aqyawf-euq zaqlanr heumyav ghaq naeq-aer Sanqpaq Yeqsur guiqlanq sarler ngae, Morseq hawr-eu Erliryav oedov-awr, Yeqsur Kali teu lafyaf khoertav aqjox-aer yataf saef garkawv bawqjaq le ngae, ja urle ngae, ja sawr le ngae, yufkhav taq-euq cawqnoeq lar-awr nae Beqtuvluv mawr-euq mae. Khoerngae aqyawf naeq-aer le-euq cawqdeuq kurnoeq-awr yawkawr mar-aer gawqjawq-anr caevdav le ngae, Sanqpaq Yeqsur lafyaf khoertav aqjox-aer yataf saef garkawv bawqjaq ghaq-awr nae, ja ur ghaq-awr nae, maeqbawq mr ghaq-awr nae, Erliryav hawr Morseq ghofdav ler-euq mae. Khoerngae, mq-anr nae juqkhoeq tiqbyan ni gapymq le-awr nae, mq-anr nae dawq tiqdawq ngaeq le-euq mae. Dawq khoerdawq jov ngaeq le nga. Heughaq ngar zawr gaq-eu ngaq-euq zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq laer aer-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq maqngeur nar, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-euq dawq bi narhaq geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq nan khawfni, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, dzawgeuf paq-aer, noeqtaq paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv-anr aryaq nymr nymr laer aqduimaf zmr nae par dzawgeuf ma. Iqnan dzawgeuf-eu ghaq aqsurghaq-euq garkawv dzawgeuf nga laer ngeur nar, Yurdav Irsaqkaqleq-euq garkawv dzawgeuf ma. Dzeuryaq-euq arkhof arlav deuq-anr Yurdav Irsaqkaqleq-euq garkawv ngar ngaeqghae-euq khawf jav yaf taef-a. Iqnan khawfni nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aer-eu uqdzan-anr tafler-awr dzawgeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq narhaq geufluf deuq narhaq geuf-eu lof-aer, naef saqdaq-euq dawq narhaq geuf-eu deuq narhaq geufluf-eu mirnae, Yurdav Irsaqkaqleq-euq khawfni naef saqdaq-euq dawq narhaq geufluf-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf daefzir-a garkawv aqduimaf yawnymr nymr laer dzawgeuf kar-euq. Yurdav Irsaqkaqleq-euq daefzir garkawv dzawgeuf nar, aqmeq laer tiqjawr-iq tur paq-aer, aqmeq laer tiqjawr-iq aernya paq maqghae-a. Aqyawf daefzir garkawv dzawgeuf lef nar, aqduimaf Yorhaq yawhuiq 13 yawzaq 2-anr aqduimaf hawkar-euq. Yorhaq yawhuiq 13 yawzaq 2-anr heulof boftaq-euq mae. Yeqsur-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-awq laer naef sanqpaq Shirmoq-euq aqli Yurdav Irsaqkaqleq-euq nuima-anr binoeq dov-euq mae. Aqkaq Jarlif-anr heulof boftaq nga. Naef saqdaq-eu dawq bi narhaq-eu gharduq, naef saqdaq Yurdav Irsaqkaqleq-anr bae tawq ngaeqlar-euq mae. Yurdav Irsaqkaqleq-anr bae naef saqdaq lar-awr nae tawq ngaeqlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae tiq ghaq pyeuf-eu Yurdav Irsaqkaqleq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer smr khof smq myar can ghae laf-euq naef saqdaq-eu aerdawq narhaq narhaq-aer can gar yamawr nga. Aqjeq mirnae nga aqnyir deuq, naef saqdaq aqyawf-anr aqjeq ghae mirnae dawqjoeq biflar-euq nga. Aqkaq dawq dawqjoeq bif-eu laer aer-eu mae, aqjox-aer aer lar aqkaq. Nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Naef saqdaq Yurdav Irsaqkaqleq-anr nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Nawr Yeqsur-anr aqcawq aqlaf lafkhoer anaeq-awq laer, naef saqdaq Yurdav Irsaqkaqleq-or bae nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Manr dawq-anr nar, aqcav pyur daef, aqcav nya per daef, aqcav pyur daef. Heulof-aer Yurdav Irsaqkaqleq-or jawrgar lar-awr nae naef saqdaq heulof-aer nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Khoerngae, Yurdav Irsaqkaqleq-or hageuf-euq mae. Aqjeq mirnae hageuf nga. Yeqsur-anr aqcawq aqlaf lafkhoer anaeq nar ngar dzaeq, pyur za dzaeq beu-a lawr. Arhuba Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqyawf-anr tserdov-awr nae, aqyawf-anr sheuq sheuq-aer, zaqlanr deuq sheuq sheuq-aer, tsawrhaq armaf mafma deuq sheuq sheuq-aer, ghawqmyani armuir ghaq-anr nae arher ghaq nae sheuq sheuq-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq maeq-aer can ngae khawf, Yurdav Irsaqkaqleq-or keuv mae. Gaq-eu nyir deuq, iqnan Miqyaer gar mr ma laer aerluf-eu tsawrhaq Yurdav Irsaqkaqleq ghawqmya jawr-a. Iqnan Miqyaer gar mr-eu saqlaq ma laer, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu saqlaq ma laer aerluf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq Yurdav Irsaqkaqleq ghawqmya jawr-a. Yawmuiq sharnoeq de nyir deuq, Yurdav Irsaqkaqleq-or daefzir lafkhoer-aq, aqyawf Yeqsur naeq-aer cancan-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq gar gar mrcaw-euq tiq ghaq pyeuf khawf aqjeq nga. Aqyawf gar huiqdui dui gar tiq hmq mr-aq de, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer can tae ngae, aqjeq-a khoer, pyur nyaeftaeq-eu aqyuif ghaq aqyawf geuf mae. Pyur nyaeftaeq-eu aqyuif ghaq aqyawf geuf mae. Pyur nyaeftaeq-eu aqyuif ghaq aqyawf geuf ngae, pyur daq deuq zalar ngae, aqcawq nae damq taq-euq aqluf ngoeq deuq pyur daq deuq zalar ngae, aqyawf tiqpov ircuiv ircuiv laer yurkhoeq yurkhoeq-aer, zmqdzaq zmqdzaq-aer, tiqpov ircuiv ircuiv laer yurkhoeq yurkhoeq-aer, aqyawf miqzaq-anr bif, aqyawf-euq zaq-anr bif, aqyawf-euq aqma aqda-anr bif, aqyawf-euq yawfjir gharduq lavuiq lavuiq-aer, tiqpov ircuiv ircuiv-aer smrkhoeq khoeq khoeq-aer caw tae-euq mae. Jarlif-anr buir par dzawgeuf-awq. Yurdav Irsaqkaqleq-or garkawv tiqdeuv tiqdeuv-aer guikhaer, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq bav ghaqkhaer-anr keuv-anr mae arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-or garkawv heugui gui-aer dzawgeuf ghae ngae, Yurdav Irsaqkaqleq-or smrkhoeq khoeq khoeq-aer khoeqdzaq khoeqdzaq-aer can-eu baqdanae, naef saqdaq heugar aqkoer aqyaer yur-awr nae aqyawf-anr nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Aqyawf-anr aqcanq pyurlar-euq mae. Nawr Yeqsur-anr aqcawq lafkhoer anaeq nar khoermyav maqtser za mae laer nuinoeq nuidur biflar-euq mae. Khoerngae, Yurdav Irsaqkaqleq-or hageuf-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr zaq ghawqmyani Yurdav Irsaqkaqleq-or lof-aer ghawqmya jawr-a. Yurdav Irsaqkaqleq-or laer maqmyanr-euq taef-a. Tsawrmyanr-aq Yurdav Irsaqkaqleq-or laer myanr-euq tiq ghaq maqjawr-a. Kalizaq lafkhoer-aq, saqlaq deuq-ir tiq ghaq maqmyanr taq. Aerkhawf Yurdav Irsaqkaqleq-or mrluf-eu gar khoer mr-eu saqlaq ghawqmyani jawr mae arlawq. Heu-aq tsawrhaq khoerghaq-eu ghaq laer lafnoer toeq nae nga aer mq-eu mawr haw-euq tsawrhaq deuq siqnya taef-a. Heulof jamawr nar, aqyuif nyir deuq-or, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aqduimaf yawqha yawqha narhaq kar-euq. Nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te laer yawqha yawqha sharnoeq kar-euq. Naef saqdaq-euq aerdawq narhaq-eu baqdanae Yurdav Irsaqkaqleq-or lof-aer gar mrluf ghawqmyani jawr-a. Aqpawr coq-euq pyur khoeqdzaq-eu deuq jawr, Kalizaq mur-euq pyur khoeqdzaq-eu deuq jawr, pu-euq pyur daq khoeqdzaq-eu deuq jawr, heulof-aer ghae-eu deuq-anr naef saqdaq murtawv-eu, maershuir shuir tawv-eu, aqcawq pyur nae nuinoeq nuidur bif-eu, yawqjawr navluf jawqluf mae. Heulof-aer deuq yawkawr ma-aer tawfle mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawf pyur-anr gaq-eu baqdanae, iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer gar mr-eu ma laer, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-eu ma laer, dzerdzaq-awq saqlaq ma laer, aqteu mur ma, urkar tar ma laer aer-eu deuq, ghawqmyani Yurdav Irsaqkaqleq-oq pyeuf taq nae, Yurdav Irsaqkaqleq-oq laer maqmyanr-euq ghawqmya janr-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq kawv kar-eu, Yurdav Irsaqkaqleq-oq heu heulof-aer khoeqdzaq khoeqdzaq-aer can-euq baqdanae, naef saqdaq aqyawf-anr mae nuinoeq nuidur biflar-euq mae, aqyawf-anr aqcaf pyurlar-euq mae. Heulof pyurlar ngae aqyawf yawkawr mar hageuf-euq mae. Ngar dzaeq heughaq, Yeqsur heu aqcawq lafkhoer anaeq-anr nae yabi tafsaef toq-eu ngeur nar, aqcawq lafkhoer anaeq-euq nar, ngar pyur ghawqmya par javlar ma laer, pyur ghawqmya za ma laer par noeq-euq mae. Khoerngae-euq pyur 30 byav maqawq-a arlawq. Aqdui-euq pyur maqngeur nga. Arhu-euq pyur, arhu zir-anr ymq-euq pyur maerbyaf mar marni, nymr aqduimaf jawrkhanq-anr bae pyur maerbyaf lawrmawr luf-eu-aq, arhu gaqlaq pyur Erliryav mirkhanq-anr uvlanr ngae taev-euq pyur myaqmyaqni uvlanr luf nga arlawq. Pyur maerbyaf ngeur kaf-euq laer khawf aer nga lawr, daeqgaq laer khawf aer nga. Ghawqmya jeq jav nga nae uqduq yawhuiq jav, uqduq yawzaq jav laer. Heulof-aer durni arhu-euq zir-anr jir heulof-aer pyur maerbyaf zmq yaf-euq nga arlawq, poeqdui dui-euq nga arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq-oq Yeqsur-anr bae 30 byav nae anqdzaq-euq garkawv Jarlif lafkhoer byacaev boftaq mae arlawq. Aerkhawf Yeqsur-anr anqdzaq-euq garkawv nymrcif iqnan aryamq yamq lafkhoer dzawgeuf maqngeur. Nawr aqsurghaq-euq dawq nar hageuf luf te laer aer-eu teu hmq-anr yawkhav khav-aer yawkanr kanr-aer bi sharnoeq mawf-eu baqdanae dzawgeuf jeq pyeuf ma. Aqdui-euq daefzir-anr hawr-eu Yurdav Irsaqkaqleq-euq daefzir-anr daeq ja haw ngae, Yurdav Irsaqkaqleq-euq lof-aer tsawrhaq ghawqmyani jawr lawr ngaq laer yawmawr lar nya. Aqyuif nyir deuq jir mawr haw daq siqnya dur. Yurdav Irsaqkaqleq-euq daefzir-anr yawnymr nymr laer ngar heumyav dawq ngaeq ma de. Tiq, Yurdav Irsaqkaqleq-euq nar pyur khoeqdzaq khoeqdzaq-aer can-eu baqdanae, naef saqdaq aqyawf-anr mae-aer nuinoeq nuidur biflar ngae, aqyawf naef saqdaq aerdawq narhaq-euq mae. Naef saqdaq aerdawq narhaq geuf shaw-euq baqdanae, aqyawf daefzir jawr pyeuf laf, muir-eu ghaq pyeuf-ir mae. Muir-eu ghaq pyeuf-ir shaw mae arlawq. Muir-eu ghaq pyeuf-ir shaw mae. Aqyawf aqsur khoeq khoeq-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae naef saqdaq-anr aqyawf-euq nuima lafkhoer, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer jawrduq bif-euq mae. Aqyawf-euq nuima lafkhoer, aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer jawrduq bif-euq baqdanae, Yurdav Irsaqkaqleq-oq, arsaq saqler ngae aqyawf-euq zir jir ngae hawmuiq mae lor. Laqkhaq caer caer shir maeq lor. Laqkhaq caer caer shir maeq lor. Nuisar zaza-aer shir maeq lor. Nuisar ghof-eu shir maeq lor laer Kalizaq deuq yawqghaq nav siqnya mae arlawq. Arsaq saqler ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqcawq nyaef-awr lafyaq khoertav tafsaef ngae, Yurdav Irsaqkaqleq-oq, nuima cawv duidui-awr noeqshaq duidui mae. Ngar naef saqdaq aerdawq narhaq baqdanae garkawv heu pyeuflar-euq nga. Aqyawf noeqkhof noeqpov duidui mae arlawq. Noeqpov khawf iqbax maqsar pyaeq-a. Sanqpaq Yeqsur ngar laeq-aer mya laer yawf maqaer-a. Aqyawf laeq-aer aqyawf siqnya-awr, aqyawf-anr yawf kawqlanr pafsaef-euq mae. Yeqsur shir shaw nar yawf-ir shir maeq arlawq. Aqyawf-anr yawf kawqlanr pafsaef-awr nae, buq-ir-awr nae, maqpaef-awr nae, bawvur gar dovle-euq gar hawr aqcawq mawr-euq mae arlawq. Yurdav Irsaqkaqleq ghawrmawr pafsaef-euq arlawq. Yawqha yawqha pafsaef-eu. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha yawqha sharnoeq kar-eu, yawqha yawqha narhaq kar-eu. Nawr aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te. Ngar aqsurghaq-euq aerdawq narhaq geufluf te. Naef saqdaq-euq aerdawq narhaq geuf nar, arsaq saqler ngae nuisar maqof, nuisar maqza-eu lafkhoer shir ngae khawf heulof yashir mae. Daef ngae khawf nuisar maqof-a. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq aerdawq narhaq geuf kar-eu. Aqmeq. Tormar-iq, nawr aqsurghaq-euq dawq narhaq geufluf te laer aer-eu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq yawqpov yawqlar luf-eu aryamq-anr aqduimaf pawjawr geuf caf dav taef-a. Iqnan yagaq-euq Miqyaer dawqkawq baqdanae, yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawr aqmyanluf